Kan gue yang tukang warung ini. Di dagangan gue, ya deh. Yalah. Puja kelakuannya dah. Habis, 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 habis. Udah rapi. Tumben ya. Jam segini belum ada yang pisan nih. Belum ada yang jajan pisan. Mana orang-orang ini? Buka ada jam berapa emang, Bang? Buka tadi pagi jam 6.45. Bahkan baru jam 7. Ya biasanya orang-orang kalau udah 15 menit gue buka, gue pada berebut. Ya, mumpung belum ada orang, gue dengerin lagu dulu ah. Ini dia nih, lagu yang kemarin nih. Aduh. Hei, Lucu. Lihat udah nyampe warung. Saya lagi nyapu di rumah. Nyampe warung bae. Nyapu di rumah sampai mari-mari. Lewatan. Ya bukan kelewatan lagi rumah di RT 5. Warung gue RT 4 sampai keliwat. Saya nunduk bae. Nyapu nunduk gue pengen disapuin. Udah buka ini warung. Ya udah kan gue buka pagi-pagi. Salah, salah. Salah. Bang, saya kemarin nih mau ngasih anu nih. Proposal, proposal. Lu sebagai apa lu pakai ngasih proposal? Saya kan sebagai humas nih di lingkungan saya. Oh, di lingkungan lu sebagai humas. Nah, nih proposal nih amplopnya. Heeh. Nih tutupnya nih. Ini tutup panting apa? Buat apa nih tutup? Saya menghormati abang ini. Heeh. Jadi saya tutupin biar kagak dilalerin. Tuh, namanya mas saya. Nih, kalau di sini ada ikan cuek, tutupin boleh aja. Emang kagak ada ikan cueknya? Ya, nggak apa, biar beda aja dari yang lain. Ya nggak perlu beda, di proposal mah sama aja di mana, Go? Udah tuh baca dah. Aduh, saya butuh dana ini buat ini, Bang. Anak-anak tuh nganuin apa? Apa? Lomba 17-an. Oh, anak-anak Karang Taruna. Iya. Oh, lu humas Karang Taruna. Humas saya. Oh. Jadi saya suruh nganter undangan tuh. Sama Gua coba gimana sih ujian proposal ini kagak baca pisan? Kebalik kali. Hah? Kebalik. Kebalik. Iya, terbalik. Ya, gini. Gini. Nah, Gini. baca yang benar. Oh iya ini. Iya. Pak, itu yang bikin anu tuh teman saya tuh, Siapa yang bikin? si Aldi. Aldi itu yang gemuk. Iya. Yang bikin ini dia proposal. Dia cakep ya? Dia mengerti namanya ini. Heeh. Lu humasnya lu. Humasnya saya suruh nganterin. Tuh, Emang mau bikin acara kapan lu? Wah ya gini udah baru proposal. itu bulan besok, bulan depan, bulan Juli. Bulan Juli. Bulan Juli kan anunya mah Agustus itu. Iya. Peringatinnya mah. 17 Agustus. 17 Agustus kan emang Agustus, nggak mungkin. Nggak mungkin 17 Agustus ada di Desember, nggak mungkin. Iya, makanya saya nih dari warung ke warung nih, warung sini saya kasih proposal. Ini, Tuh, iya, proposal. biar ada supportnya ke anak muda lingkungan saya gitu. Wih, biar ada sumbangsi. Sumbangsi. Namanya. Lah, iya bagus emang kudu begitu. Ih, setahun 2 kali mah, Bang. Setahun sekali. Setahun 2 kali. Makanya. Setahun sekali di mana-mana kok setahun sekali mah, Bang. Tuh. Iya, abang jangan pelit-pelit nih kalau ngasih buat bocah mah nih. Kegiatan buat di kampung sendiri. Lah gua mah kalau gini-ginian udah pasti ngasih gua. Ngasih duit. Ngasih tahu nasehat buat lo, buat nasehat. Itu mah kagak ada solusinya. Ini saya kemarin make amplop biar ada duitnya di sini. Iya, gua pasti ngasih. Gua kan duluan gua muda. Oh iya sih. Lah dulu waktu gua jadi Karang Taruna lu kan belum lahir. Belum emang. Lah iya. Apa yang barangan pun palem dulu ya? Iya, bukan. Kan Karang Taruna mah orang, pohon palem ya bukan. Udah tuh. Maksudnya pohon palem di situ masih Iya, ada. Ya iya masih ada pohon palem di situ. Ini gua doang yang kasih proposal ini. Ya banyak, semuanya. Kalau abang doang nggak cukup, paling berapa 20.000 kan? Barangan 20.000. Berapa? 10. Ya enggak lah. Ya. Kan gua kasih amplop, ya nggak boleh gua kasih tahu. Enggak, itu sembari ngobrol. Sekalian tuh bikinin tuh anuan tuh jahe kali. Lu mau jahe? Jahe. Bayar nggak? Bayar ini mah. Bayar lah. Ya, kan saya ini gawe nih nganterin proposal. Iya gitu, bayar namanya. Rokok ada? Rokok ada, punya rokok gua mah. Bagus. Enggak. Eh salah. Salah. Nah, itu jahe tuh. Ini jahe ini ya. Iya. Itu Apa tuh? bulan depan. Bulan depan. Emang anu ada lomba-lomba gitu ya? Ah, banyak, ada futsal, Futsal, voli, voli, bulu tangkis. tangkis, Banyak dah lomba makan itu tuh kaleng kerupuk. Lomba makan kerupuk. Lomba kerupuk. Mau. Ini anu lempar lembing nggak, lempar lembing? Nggak ada. Lempar lembing nggak ada? Nggak ada. Padahal bisa banget itu. Bisa ini, bisa ketancap rumahnya mah. Si pulung bisa banget si pulung. Lempar lembing. Lempar lembing bisa si pulung. Jadi lembing yang kelempar kan? Iya. Jadi dia ngelempar lembing, dia yang lari, ah, ke bawah, Di bawah namanya. Ke bawah. Wah. Beres banget Oh, dah. jadi banyak kegiatan ya berarti ya. Bukan main. Kita Iya. mah sebagai anak muda yang belum tua nih, jadi kita kudu. Ya anak muda ya nggak ada yang tua, anak muda belum tua. Kita mah sebagai anak muda begitu aja udah cukup. Jadi kita harus banyak-banyak kegiatan nih buat lingkungan. Iya benar. Tapi yang positif. Yang positif. Kalau negatifnya kita buang. Gitu. Ah, lu banyak pengetahuan lu gitu mah namanya. Positif ketemu negatif, kalau dicampurin meledung. Nggak jadi ngomongin listrik lo. Itu lomba-lomba gitu-gituan aja tuh ya, lomba ya. Banyak nanti kita ini lagi apa sih, sortir lagi tuh lomba-lomba. Jadi apa yang kudu kita jalanin, kita jalanin. Yang enggak? Jangan dijalanin, kan kagak. Oh iya, enggak ya. Gitu. Tapi sebenarnya gini, lu ngerti nggak maksudnya ngapa kita 17 Agustus terus kudu memperingati hari 17 Agustus? Lah biar kita inget kalau 17 Agustus. Bagaimana sih? Iya, yang satu biar ingat. Ah. Kan buat itu tapi jawabannya. Nggak segampang itu enggak. Enggak sesimpel itu. Oh abang kan. Oh, enggak. Aduh, lihat. Bakar. Ya nih abang juga nih sebagai senior saya nih. Nah, ketinggian di sini aja. Gak sini. Ngapain gue? Sebagai senior saya, abang juga kudu ngasih masukan nih. Iya, yang pada dasarnya Nah boleh tuh saya diajar-ajarin tuh kisah-kisah 17-an. Kisah-kisah 17-an. Bukan. Yang paling gue tahu itu bukan kisah 17-an, tapi yang harus lu pahamin. Yang namanya anak muda harus tahu kenapa kita kudu memperingati hari 17 Agustus. Oh gitu. Kenapa hari kemerdekaannya kita harus kita peringatin. Heeh. Itu ngapa tuh bang? Lah, tahu. Ya, gue tahu gue. Oh abang tahu. Gue tahu. Kirain nggak tahu. Saya udah mau pulang aja rasanya. Enggak, gue tahu. Oh gimana? Jadi kenapa kita harus peringati? Jadi anak muda harus tahu, harus menghargai. Menghargai. Itu matang. Udah matang. Udah. Menghargai jerih payah terus. Jerih payah para pahlawannya. Oh yang dulu. Yang dulu. Oh. Lah, emang kalau kagak ada pahlawan emang bisa merdeka ini? Oh jadi kita harus memperingati Lah, kemerdekaan iya. gitu. Iya. Kenapa dibikin lomba-lomba? Maksudnya kita biar susah payah, kita semangat, susah payah. Ini namanya kita berjibaku supaya juara. Biar kayak pejuang lu berjibaku, akhirnya dia bisa bikin merdeka negara kita. Oh begitu. Ya, masa kagak? Wes, Di sini. Baru tahu di sini, sorry. Sini juga nggak apa-apa. Jangan kejauhan. Tuh, maksudnya begitu, makanya kita harus peringatin. Abang wawasannya bener-bener luas ya. Nah, nih asal lu tahu nih. Anak muda harus menghormati jerih payah pahlawannya. Gitu. Jadi itu kita anak muda tidak boleh songong. Iya nggak boleh songong. Boleh songong anak muda. Sama pahlawan tuh nggak boleh Sama songong. pahlawan nggak boleh songong. Wan gitu nggak boleh. Bang harusnya bang ya. Harusnya bang pahlawan gitu nggak boleh. Nggak boleh wan aja nggak boleh. Harus bang pahlawan gitu. Ya makasih dah saya udah dikasih tahu tuh. Nah, Jadi gue dulu ketahu. kita sebagai anak muda harus memperingati 17 Agustus karena dasarnya kita harus Mengenang masa-masa pahlawan gitu kan. Nah, perasaan gue nggak begitu ngomong tadi. Beda ya? Iya, Ya, saya ngambil kesimpulannya sebenarnya. Ya benar gitu kurang lebih. Sama langsung ingat, manggil pahlawan nggak boleh wan-wan aja. Iya. Pakai abang, kalau nggak bapak. Iyalah. Lah. Ya benar, kita juga sebagian dari adab juga. Ya. Maksud abang kita sama yang tua nggak boleh manggil lah lele bae gitu. Ya. Benar. Banyak isinya ini kan. Walaupun dagangnya dikit tapi omongannya banyak. Ya. Tapi jangan ngatain luar Oh, iya. dagangannya dikit. Ya kan dikit juga laku, Bang. Ya emang dikit perkara laku. Iya kan laku kan? Lah emang gue makanin mulu. Lah abang makanin mulu. Ini kan emang lapar, gue makan apa? Gue makan baik. Ya, boleh jadi kalau tinggal dikit mah. Iya. Gitu. Iya, Bang, gitu. Ada lagi itu kira-kira yang saya kagak tahu. Hmm? Yang saya kagak tahu ada gitu. Kagak, kalau pada dasarnya sih gue liatin anak-anak Karang Taruna sini udah benar. Ah. Udah bagus itu. Iya. Setiap tahun ada acara, 17-an apalagi gitu. Ya alhamdulillah, Bang, di sini mah Kalau aktif. itu inget zaman-zaman ini, Zaman apa abang? namanya? Zaman-zaman waktu masih sekolah. Oh, abang dulu sekolah. Ya, sekolah gua masih Ya, terus? sekolah, tahu-tahu langsung buka warung ya kagak. Terus? Sekolah. Kan kalau 17 Agustus upacara tuh. Heeh. Ya kan upacara tuh. Iya, upacara Iya. upacara. Lah iya upacara. Saya dulu tuh kalau upacara tuh, Bang, Apa? apa namanya, paling belakang mulu saya. Datangnya? Ininya, dirinya. Oh, dirinya paling belakang. Heeh, Emang apa? Kalau paling depan grogi rasanya. Ngapa pakai grogi? Emang lagi ngapain pakai grogi? Ya kan lu yang naikin bendera saya. Oh, lu pengebar katanya di belakang, bagaimana naikin bendera sih? Beda ya. Beda. Upacara tuh harus banget gua. Sama gua juga kayak lu, emang bocah bangor ya. Di Ya, saya belakang. kagak bangor sembarangan aja. Emang bangor lu? Kagak, saya mah dari dulu ini ya apa namanya, kalem-kalem aja bocahnya. Oh kalem, iya kalau gua sih termasuk bangor. Oh, gua. Bang bangor lu. Udah bangor. Pantesan. Lah gua duduk, no diri di belakang nih, diri di belakang, diri di belakang. Lagi upacara nih, lagi upacara. Lu tahu bocah kecil main kata-kataan emak. Iya, dulu Kata mah. bapak ya kan. Iya, padahal nyebut nama doang tuh ya. Iya, wah di mantegong, wah, Iwan Singkok, wah, udah kata-kataan gitu tuh. Tapi marah ya. Ya marah. Karena nggak manggil emak. Coba. Lah bagaimana bapaknya gua katain masa manggil emak? Iya, maksudnya ma iya, Ma iya, apaan ma iya? ma iya. Tak iya. Aduh, bukan ma iya. Gue kata-katain. Penganu, duh, wah, pingsan, pingsan, pingsan. Pingsan. Iya, ada yang pingsan tuh. Ada yang pingsan. Samperin nih, buset. Sampai guru-guru bareng bopong. Tangan lu. Set, gue liat, ke tiangnya pingsan. Buset. Jadi bukan orangnya. Bukan tiang Nah, bendera. Bahkan gue pikir-pikir, ya boleh jadi dia pingsan. Dan Itu mah bawahnya udah keropos. ini dari gue kecil sampai gede dia juga tuh tiangnya. Iya. Gue gimana kagak pingsan. Orang mah ganti, Gua pakai ganti buset, gitu. tiang bendera. Pakai bambu ya, dulu mah kali. Iya pakai bambu, kan tiang juga. Lagi saya mah udah pakai nian besi, Pakai besi. besi berani. Kagak, nggak besi berani. Kalau nggak berani kagak diri dia. Iya emang. Tapi masuk besi berani itu bukan besi yang berani, bukan, itu yang magnet. Oh yang mak. Yang magnet tuh Oh, yang iya. gitu jet nyambung Nempel, nempel Iya gitu. Ya banyak cerita-cerita yang zaman-zaman dulu gitu kan, yang lomba-lomba itu yang makan. Lari ya? Iya, lomba makan kerupuk dalam karung ya kan? Oh iya tuh ada tuh. Ada tuh ada. Iya kan? Saya pernah lihat tuh. Ya iya. Yang karungnya lupa kan? Karungnya lupa. Lupa gitu karungnya. Oh karung. Bukan karung, lu yang lupa, bukan karung yang lupa. Lu yang lupa. Iya gitu maksudnya. Seru gitu kalau ingat-ingat 17-an tuh seru. Seru Bang, gitu. seru. Dulu ya abang ya tuh. Dulu. Abang seru tuh. Zaman abang tuh dulu. Kan lu belum hidup. Makanya jadi tadi zaman abang, zaman abang. Emang nggak ada ininya? Apa? Apa? Dokumentasi. Dokumentarnya. Ya, ada dokumentasi. Oh, ada. Ada di Posyandu. Mm-mm. Abang pasti gondrong tuh dulu ya? Dia gondrong Kan kalau gua. orang dulu mah gondrong Ya, tuh pasti. gondrong gua Bang Epal dulu. Oh, gondrong. Gondrong gua. Iya. Bang An, Bang apa? Iya banyak ya. Banyak abang-abang. Kiting. Kiting. Oh iya, yang ini saya tahu Bang Kiting yang di Puskesmas Yang kan? di puskesmas Iya, sekarang. tahu. Kemarin saya beli apa tuh? Terus ketemu dia. Kagak. Ya ngapain cerita Lagi kalau nggak ketemu lagi dia? nggak masuk. Iya, si Kiting itu Motornya dia dulu. Jupiter tuh, saya inget banget. Iya, tangannya begini mulu, manggil-manggil Kiting nih. Oh iya, kagak, bukan begitu. Bukan. Awal lagi main kerambol. Katanya Ketahuan lu kan zaman hidup zaman gua dia mah. Kan adanya temen saya main. Si Kotong, si Kotong. Si Kotong. Iya. Nah, Oh iya, bener. Iya, pas nyentil tangannya begini begini nih di kerambol nih. Tangannya. Iya, makanya dipanggil Kiting. Nih pegangin gue nih kerambol. Sampai pulang dia lupa. Pas mau tidur, dia ada kerambol. Nah, dia balik lagi gitu. Makanya Makanya panggil Kiting. Makanya panggil Kiting gitu. Oh, lah adenya tahu itu ya. Eh, namanya adenya, Bang. Iya, Karena ada bener. dokumenternya juga dia. Dokumenternya banyak. Lu waktu kecilan gua lihat lu muka lu pada anu hitam hitam tuh. Saya mau kena beling mulu, Bang, lagi tuh. Bener. Bener kenapa? Emang lomba apaan lu kena beling? Bukan lomba, dulu kan kebon tuh main kleci. Dulu mah sendal kan belum punya saya. Oh, sendal belum punya. Belum punya. Bukan yang belum punya. Apa dibeliin tapi enakan nyeker, soalnya kan daya tanah tuh ke kaki kan katanya ada iniannya. Ada apa namanya? Filosofinya. Ngomong jangan lagu-lagu lah. Segala Enggak. kaki nyempel tanah filosofi. Ya kalau nempel ini nasi. Ya nempel tanah. Ya makanya pakai sendal, makanya gua pakai sendal. Tapi Bang, kita nih kaki mendingan kena beling apa mendingan kena telancung nih? Kalau kena beling, kita kan biasa aja. Eh, tapi sakit sih. Sakit lah kena beling bagaimana? Tapi kalau kena telancung nih pasti begini. Iya. Mendingan mana, Bang? Mendingan kena telancung. Oh, yang kena telancung. Iya. Lah kalau Kena beling kalau mah kena beling mah ke dokter Eni. Oh iya. Nah, Dijahit ya? habis 100.000 barangan lo. Tapi telancung tuh, Bang. Telancung paling bengong Itu di rumah. apa sih? Coba nih saya tanya nih sama Bang nih. Telancung tai apaan tuh? Kalau ayam berak tai ayam, kebo berak tai kebo. Ini lancung apa nih? Ini saya mau tanya. Tai mamang gua. Itu mah Bang Bacung kan? Namanya Bacung ya? Iya. Oh iya, gua pikir Mang Lancung, lu manggil Mang Bukan. Lancung gitu, bukan ya? Itu tuh Bang, saya dari dulu pengen banget nanya tuh mana masih agak nemu. Iya. Banyak yang kayak gitu. Dulu saya kena, emang sering kena beling saya, Bang, dulu main kleci tuh. Masih tompel. Oh, tompel lu Iya, dari kecil. main kleci nih yang. Oh, emang dari kecil main sama tompel mulu ya? Iya, dia kan nyentilnya begini nih. Lu kayak tukang kleci ya? Iya, Iya, tukang pakai kleci jempol. mungkin. Oh, buset deh, kencang Jago banget, tapi, kencang jago. banget. Kencang banget sentilannya, sampai diajak balapan tuh sama siapa ya? Ya kagak. Kagak. Main kleci mah enggak main balap-balapan, enggak. Saking kencengnya. Iya. Tapi enggak diajak balapan, enggak. Banyak cerita waktu kecil ya? Banyak. Tapi kena beling mulu. Nah, beling, Bang, beling dulu kan banyak. Nah, sekarang pas ada tukang beling jadi nggak ada. Kan dia namanya doang tukang beling, tapi nggak mungutin beling, kagak. Nggak mungutin beling. Masa gara-gara tukang beling ada sekarang belingnya hilang? Ya kagak, dia mah namanya doang Banyak, tukang Bang, beling. saya dulu kan kebun mulu tuh, main di kebun enak. Pun pisang nih. Kadang-kadang nih kita tuncep muncrat getahnya. Getahnya. Terus sempat tuh saya gitu-gitu. Ngapain? Getahnya. Ngapain? Ngapain lu? Iya, emang dulu. Ini kalau ngomongin dulu tuh ya, maksudnya kalau main sama temen gitu kan, ada pohonan nih, pohon belimbing ada 5. Oh, pohon gue yang ini, jangan naik pohon gue lu. Jangan naik Gitu lu, ya. main aku-akuan tuh ya. Iya, aku-akuan sudah kong jemi nyampe. Woi, Oh, ngapain lu? Ya udah nggak apa-apa gitu. Dulu Apa-apa, baik kong jemi soalnya baik. Nggak marah-marah dia. Dulu kalau main ke sawah nih, Bang, saya. Saya nih main ke sawah mancing nih, ngajak bocah nih. Mancing yuk, dempeng kong gua. Iya. Lalu bukan dempeng kong saya. Saya goreng-goreng tuh bocah mancing. Lu dapet nih, banyak juga nih empeng kong lu do ikan ya. Iya. Terus ini ada orang lewat tuh. Weh, dapat banyak tong, kata yang punya tuh. Cuman nggak tahu nih yang punya. Dapat banyak tong. Nah, iya nih, alhamdulillah. Gaya gitu kita setengah. Iya lah, jago mancing. Coba saya lihat. Cet, ikan gue nih. Kata dia gitu. Cet. Pada lari, Bang. Sampai yang punya lari. Saya bingung, kaget. Lari, lari, lari. Bisa ada yang punya lari juga. Gue kaget. Ya bukan gua ketawa ngapa emang? Apa? Cerita gua itu. Itu kan cerita gua itu. Mau cerita apa? Lu bisa tahu itu. Itu cerita gua. Aduh, aduh. Aduh. Perasaan belum gua ceritain, lu bisa tahu itu. Mandi di kali tuh dulu mar sebelah tuh. Mau di kali. Yang kerujukan tuh, Bang, yang kerujukan. Duh, enak banget nih batu nih. Kita duduk aja di sini di batu tuh. Set, lama-lama set. Emang kagak basah. Kan mandi kali ceritanya. Duduk di batu tuh, Mandi di batu. kagak basah, enak. Enggak kena kalinya enggak. Batunya yang di atas. Sampai maghrib baru inget tuh, aduh salah salah. Udah besok balik lagi, baru bener tuh. Mana di kali. Resep dulu mah masih bening kali. Oh bening, Bening, masih ya. enak masih mandi. Sekarang udah banyak limbah. Banyak limbah, iya emang anu limbah. Sekarang tapi udah masuk TV sih. Apa limbah? Iya. Limbat, limbat, limbah, limbat. Limbat yang masuk TV mah bukan limbah. Enak, Bang, kalau cerita-cerita dulu mah. Lagi limbah udah meninggal. Apaan tuh? Limbah surip. Ya. Jauh banget. Ya. Nah, Sekarang mah susah, Bang, main di kebun udah susah. Iya udah jarang kebun. Sekarang udah ngejar tol no, kalau Iya. sama ngejar tol. Perumahan banyak bener. Iya. Tapi sekarang jadi rame nih resep. Jadi rame. Dulu mah saya mau ke warung lari, iseng bener. Oh, iseng. Iya, namanya gelap ya kan. Iya bener sama gua tuh. Lampu ini Jarang. banyak. Jarang. Itu di warung, di warung. Oh, di warung, Ya, banyak. iya, di warung. Makanya beli lampu. Jadi ke tukang lampu itu mah. Lampu banyak udah tukang lampu emang iya. Aduh. Ya emang nggak apalagi zaman gua. Kalau zaman lu gelap bagaimana zaman gua dulu? Ya, bisa jadi kagak ngeliat pisan kali ya. Ih kagak ngeliat pisan gua. Orang gua pernah ngerjain anu teman gua. Kalau ngaji nih, jalan serem nih jalan ikhlas dulu. Heeh. Jalan ikhlas tau lu ikhlas? Iya, tahu tuh. Yang Redo. Yang Rido. Iya. Yang kagak marah pisan. Iya. Iya. Ikhlas banget orang. Iya. Terus Gua ngomong ngaji nih, mau ke rumah Uti Ayu ngaji. ngaji. Ngerjain 10, ngerjain 10. Ya. Kayaknya 10 mulu ya. 10 teman gua. Oh, emang teman abang dulu.